Dolamara along Gandhi Sankalp Yatra Asai Kedeng. Chinthong constituency ang Kangarlu BJP local committee mai puapan keklem ponji alu Kiron. Karbi Anglong United People's Association Asongpen Battalion atum Segun Athengpi Kipon Kenebdun. Kardom Pini Prime Time Abirta Kethanabang Nilisami Marvelous Rong Parpi Nonarju Ikta Birta Ang Tonpen. Karbi Anglong Arlo a constituency tin along Kapamanpon Asonthot si Pini Dolamara Cultural Complex alongta Gandhi Sankalp Yatra Asai Dengpon. Kilometer isi sose ajakpen Tim Karbi Anglong CEM Tuliram Rong Hangpen Atoy aniatum akeng pen kebang pensi Gandhi Sankalp Yatra Pamanpon. Bangso akeng pen kebang ahud Dwar Baguri KCS atum patir PC aluhi atum aphan Chongnok Jambiliat honpen kangthum karni asai dengpon. Mayalong Dwar Baguri VDC Chairman Sarkoy Rong Parpensi Japon. Mayalong MAC Richard Tokbi pen Gandhi Sankalpa Yatra aputhak Jaipon. Prenipai hiniarni pen bangso Gandhi Sankalpa Yatra Chengsi All India angkang PM Narendra Modi pinkhat atengsi pini Dwar Baguri Arlok Kepa Pihub Dolamara angkang alongta bangso amai pedoponlo. Mayalong MLA Barim Bidya Singh Ingleng damtheke jayahud APHLC amai pu JI Katharapan Kithurmi awe kimia tumaphan Towar Geja Ponthap apod ningduk Chepaklang. Mayalong Karbi Anglong Autonomous Council EM Rup Singh Teron damtheke jai ponahud Charchim Prisek along apran kedama tumaphan kachikimu padopon. Bangso alam tehud Jasemetpen APHLC Maipu JI Kathara Hemsi Apurkimu Hoponsi JI Kathara Apan EM Rup Singh Teron pen Ati ayat kaherek pon. Akhir toko, kublo akhir toko ka, anjing toko mana tak? Juning tiga thar, api soga kathar pidar kali ga, kan ke orang ni. Dia kata, juning tiga thar, apu ke basa kathar, kilo, basa kathar, apu ke samterong. Lihat, basa kathar, apu ke samterong. Ya, terong tiga thar mana? Langsung kroy mak bukan. Langsung teron, akote, asuko, sang teron, asuko ke bahasa teron. Dan ini tay di cukili angin pipet angin kedok deh. Tahu. Coba lihat angin pipet angin kedok deh, ramat angin pipet je boleh pama kathara pun dundun. Tahu. Samteron, aku mau bahasa teron. Samteron aku mau bahasa kathar. Nah coba lah lagi. Nih, bahasa. Pasti kathar buat musik burung. JI Kathar inut danger pik abang pupinak apot cire duntu pusi EM Teron pen thantekan. Doktor, engineer, BCom, LLB. Oh, kemana fancy? Anak mana kau anu pinjok nanti kita orang tahun dalam buku tahun dah. Kamu, pun masih kampung pik. Ciri dunia kita boleh tu batu ke lagi, dekat kecil lagi. Karena lagi petang tuan yang boleh. Tahu, tadi ciri dunia. Lahaya kemana fancy kita ya? Kalau kita ya, joy pada blocking. Hồi lagi apa itu? Hồi lagi apa juga? Kali ini, no tadi, aku siang tadi pulau, memang deh kita pergi di kedai itu, pilih kami memang kodong besikan cumlo, lagi kita ton, hồi lagi dulu, oh kemana bangke? Boleh apa pemerintah kemana sih? Lahaya tu macam paan dijad hai lah jangan. Malau kepingkat ya jun kita thar. Nasi kolat ka Korea tu mata kerja macam itu kan. Dek, dah kacir di dunia bangkai. Monang tu tak tahu. Nang pe nang ni ketokerakan tak tahu. Kemat colung tu kolat. Sana itu. Halapu Dwar Baguri arat ajir ding pluipen kisung Jasemet Dolamara Baguri Kohora aradatum kisung nang
hem ki kim ji aphan arlong sangti kiroi ji aphan thana pen order ke enang seta eco sensitive alam the etheta ningje kang ke dera jok mai ki duna rada tum ningduk chepaklang pon dolamara pen arjison rongphar Karbi Anglong live Pini Chinthong BJP Mandal ahin pen Cepatir Pi Ponsi Sabuda Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi Aboha Along Chinthong BJP Local Committee Mai Pu Atum Aphan Sai ke claim kapathir thipji aphan alo mate appointment alo kiron asai dengpon Bangso alo kiron asai ke dengpon along Chinthong constituency angkang arlo along polling station ingkoi rapli along ke claim pon bang ingkoi rapli mai Pu Atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi arideng pensi pipajir pon rinti Mai esek kapachun ponji aphanpura Karbi Anglong Autonomous Council EM Barim Sar Imbe Chepahem Phu Ponsi Mai Pechun Pon Mai along Chinthong VDC Chairman Khorsing Senar Lapen Chinthong Block Chairman Paratom Sapkota Atum Chitongdun Bangso ke claim ke dam alo nang litum aphan pipajir pon tanglo apotsi nang litum do anta nang lining aklong pen methang asai ke claim pon pame nang po Rong rup arlo atok ano alongta sai ke claim pon pamenang pupusi Karbi Anglong Autonomous Council EM Pradip Rongpi ahin pen mayalong than paredun Ulukunchi pen Hemari Rongphar Karbi Anglong live Karbi Anglong United People's Association Amaipu Mohon Teron pen Pinipor Pai Kreisia Pormalong Bukulia anatu kedambo mahut Manja Central Range Kaparlo Langmili Bit Officer Asahe Madung Bukulia Long Kido Battalion Atum Segun Athengpi Kapebeng Ponsi Truck along Kethapon Thekdun Longsi KAUPA Maipu Mohon Teron Pen Nepdun Anarlo ang angpi Langmili Bit Officer Asahe Madung amat Langmili Bit Officer Amek Pen Langdun Lorsi Thangnata Pudundesi KAUPA Maipu Jungjung si Gari Pen Dambo Mahut Gari Chepasang si Battalion Atum Kethapon Asegun Athengpi Atrak Khangdun Bangso Aphi Bit Officer Aphat Birta Pachini Pen Ingnam Raikom Sai Khiatum Bangsi Bangso Athengpi Ingnam Raikom Sai Khiatum Cheparideng Ponsi Methanga Sai Hemalong an Palepon Bonta isi manghumimi alama bangke Koson si Langmili Bit Officer Asahem Athengno along Amadle Anarlo Tetet Lapusana Sai Claim Bomahutta Kilang Dunding Pen Thangnat Pudundop Hai Hedet Ma Lake isi manghumimi binong Labangso Sigun Athengpi Akireng Kibeng Pen Kapipon Long Lok Lake Ingnam Raikom Sai Khiatum Penta Kachirabdun Domaputa Mathamimi alam Jongsi Thengaphan Kapathe Pen Lapuana Thengpi Abeng Kethe Beng Pen Pon Bom Pulote Koan Kana Hokji Lasila Pusana Sai Kedengalong Ingnam Raikom Sai Khiatum Kilang Charidun Pame Sikeme Pusi KAUPA Maipu Pen Ningjepon News Text Report Karbi Anglong live Pirthe athak mithang adet mate alongri kacharai kom ji lapen jakong kache pharang long ji aphan ki hang ji lapen kilong nang ji arondo laso along People's Democratic Council of Karbi Longri pen sitame mithang asong ning che theklong pen Karbi Longri kacharai kom lapen ke jokwan alongri kewan ji aphan arona teng pen chedan pon bomlo lasi kache song ing tonte dat pen Karbi Longri kang thim surihini rain koi rahini aningkan pangdak popu pinik pachetak alopen pangdak Kadok kawi kachini ateng United Nations along Charter kitokdak kichak alam the Chapter 1 Article 1 ateng pirthe det angkang pipen aka chechak rat akari political ajakong ekhi edat luntomo pindeng sumpot do anstame kilong dunji aoddo bon sitame labangso alam thulam dok inglong hinialong ri Karbi Anglong dima hasaw lapen non keseng mi West Karbi Anglong aphanke adha ketok kichak alam anke parlinet Kilong nang ji ason, kilong dunji kali, ajakong kethakpo na bangsi, nang claim turong. Lahay bang kilang red, kilang ay nang kibiapot pinrempon lo. Det kapang ria tumaphan hemprek amen pen, kilik kachedan dun pen, ador ke swabot rat ke jok pen, kapahay ansitame, piniar ni sarkar kacharia tum pen, kapanungkuk, lason claim klededra, misen akamat hapen, rat akar I, akihang, hemprek kang tim, nang kipivek jiaphan pachini.
Laan Johong Det pen Thangnat Akilang Avi Pulote Nitum Methang Amatsi Karbi Longri Kangthim Surihini Ra Inkoi Rahini Kelong Lopu Pangdak Det Popusi PDCK Chairman JK Lijang pen Pangdak Kijutsi India Sarkar Ahin pen Jongsi Hempre Kangthim Nang Pipe Pulote Kopi Akesung Wangji Maaphan Karbi Longri Arad Doan Stame Chisik Koiji Aphan Chuningri Halapu Kashmir adet Aradaphan Thangnat Akachingwai Avipin pen Jakong Kapisun Aput Hakta India Sarkar Aphan PDCK Asong pen Sodak Pin Rempon News Desk Report Karbi Anglong Live Munit lapen Hampang Asong Aphan Kirap Abitung Armu Okso Red Horns Division Atumpen Pinirong Asar Atumpen Armu Okso Angbong Manjalong Kachipachini Amai Pedo Labang so amay kang nipen rong rubalong kedo mesenji aphan anparda men aron re kopine kapat heben tangka ke hang parhu masong atumpen kachepa jogji asai kedeng pon thekji aphan chethan chimum pedo Labang so asai kedeng along inut rong asar the mate gambura atumpen kachingki ponke jesemet rai ko masai ki atumpen rong arat aphan kirai ki pi pon thekji aputhak chethan Kidamtang ong dunganing kanang bong rong arat aphan kichok ketheng aron repen tangka kithipon akisung kachetong pen kapejok thek thedet alam the thanpon Halapu armu okso atumpen rat kiduk kisung aputha kelang dun lapen akirap ki pidunji aphan sadbhavna project dengpon Pini amayalong rong asar the kadokawe bang Great Roxy Anparta Sarkari Gambura Bangkethom Chetong Dunsi RD Dojot Amai Pedo Kachetong doan rong asar the atumpen kimi kichok alam the doan lapen kaching thura kam kiklem kedeng ponji kaching wai pon thek apot ning arong chipirinti rong asar pen armu oksu angbong thang akachiphere avipin pen kaike setame kachirap chitu dun berji aphan lamchak chipi pen ingsamjin amai kangni pejut News Desk Report Karbi Anglong Live Pini Prime Time Abirta Bangke Lapan Sekang Ton Iglo Domit Hakme Kardom